Pinya berta nampak langkon pe prang kardom karbiang long. Tiken news ke lang arada tumapan. Nili berta thana bang phi morom phang chupi pensi berta nampak langkon ipo. Pini phirang ke penang pagai berta arjupon pamesina. Long live, long live, long live. MSP Sakot 2.3 go back. Salawar langteng ahitia long KSA Salawar aro kiseng chitin bhai Kretrok arni KSA branch district committee pen patir pipon si Salawar langteng ahitia long KSA Salawar branch akimi aro kiseng kon bangso amai along mai chipahem phupon chesong timong ahin pen si mai chipahem phupon lapen mai ke pha alam thera meswar terang ahin pen si klardak pen tham pajermi pon laso amai along aluhi aman pen chitong dun AGS KSA Central Committee ajai rom chahol sitame chitong dun lapen KSA Central Committee klembang phuren singrong phar chitong dun lapen Jetli Crow AGS KSA West Karbi Anglong District Committee lapen Beren Singh Ronghang Kolonga branch President atum aluhi aman pen chitong dun lapen KSA Phuluni branch lapen Hawar Kehat branch lapen Jaipong branch lapen Bakalia branch atum chitong dun si mai RDP dun lapen kedam tang peace accord kachi toka puthak sitami 2.3 aputhak nilitum Kroy thek thei pusi pherangke karju ahut AGS rongchi honpen nang pachini dun longbamon rong phar report TK News Tolang amu paciung nama paciung na KSA long live, long live, long live. KSA long live, long live, long live. Peace accord down, down, down. Mai long PPC ke ceparai pon long sabuthak long chini tha Pini nilitum KSA dak selawar hawar long puthot nilitum karbilu charlia song hin pen ba mahang pathek thulo se pini nilitum long ladak selawar hawar long risoi jang tum penan nilitum long na cheto dun lo ladak tum bang KSA phan ke claim ke damji phan de rada phan ke claim ke dami tum penan aning ki pung dolo aning ke hang dolo la sojok pini nilitum long penan armu na chetong dun dolo la penil tum bang pini ladak committee seng lo KSA la selawar branch committee pula solong nilitum maipu mi long tiso phansi jong pon lo la penalang li tum long claim cherap dunji tum tame penando ni tum da bang thong ke ba so committee long do la penil tum lada nil tum pen jok jak lada ni tum bang pharo ba ar mu chetong do sinili tum long pinidak la so mai long cheparai pon thulo je da salawara long dak la so long ria long kopima kisung ke do pencheng lo kaprek ke charle hin ke pa phio pustame nil tum dak salawar branch committee pen patir pi ponsi la daglom ni tumba organize la tum organize si patir pi si daglom tami claim dampu pusing ni tum hanang than lo pen ni tum ni arong pik pini dak central committee pen gewang mustame penangan ladang ni tum wang pen ladak arong along penan chini lo kaprek kawe ason tami ke charle hin kawe pen cheng lo kido ke thak tami dak sum pik pila si lahai huye pen wang pen ni tum penan chini la pen ni tum kai ke tami labang so kache song alom tame nitum kengkam tame che Jordan ji la penda kopima dage sung longam tame nitum central committee hin pen tame pen bukla district committee hin pen tame ka ke tame ka chera piche dunji phansi nitum chisik ding lo tante non la page record kache tok puthak la article 244 ek kabeda puthak nang litum PPC lam hoi ti deni isi bange lalo nitum isi ning karong e banglo lalo je la resim kang tang kyo da song troga song tum lada angtan ge bang mate hong ke bang bang ni tum alang tum han kurwang thulo jalang litum aprang pen kone ning kan ben habit long ge do inglit ing phat ben chepa chek chitim chepa che joni la tum hong ge bang ni tum alang tum han deng pamelo pen cheng long lada itum penana rada tum ba ni tum ben cheng long da karbiang long rat di maso rat tum penan ning che the dolo de la so ekorda long ke article 244 e bang do pu busi la puson ning khelo watit same la bang ge aveder lo tame la bang che hang bom nang busi alang litum tok lo si hala dak bang ge ako si appointment tok thulo je tum phan bang da 60 dollar ria amate 60 dollar long ria long ma si tum phan kan hok the tan son je tum thek long lo la ge nal tum josi e close accord alo lang lo pulo dang te hadak thek long je close 2.3 hala dak tok dak do la ke seat cap abang ke la ke angton ajatia ke phansi dek karbiang long council long MSC mare election nang thurjun ji phansi ticket pdf tu bang si tok sila bang ke Association for Justice and Development asong ahin pen ingdeng hini birth anniversary mati amahang kithek arni katalon pon Association for Justice and Development asong atum pini birth anniversary celebration lapen awareness program mai bi pon
mai along alam the riso ijang atum ke mesen atawar sikai ke dakeng kam chejor ponangji lapen lo kacharli anat RD chipi ponangji lapen peace accord along seat cap open for all pu along AJD asong kachedon dunde pusi nang pachini dun lapen non ke bangji along ta chesong bomji lapen labangso amai along alohi sarpo nang kachetong dun kamsing timung SB langmili Vidya Singh Rongpi Presiden UFC Mongol Terang Presiden KHDRC lapen kapre ki thekiding atum nang chetong dun pen ingdeng hini AJD asong amahang ke thek arni mesen pen pachun pon News Tech Report TK News Mukhi marong along non pon tat kedam ke mga towar mesen abelang pipot si non pon tat kedam ke mga phan towar mesen nang pipon pedet mapusi mukhi marong supi arada tum chuningri padupon lo athi election nang lelote towar melang nang pipon popu nang chakpami po haide da philote theklong lela son thak thaksi kedam tang MLA election ahut towar nang pipopu nang chaklo non ke MSC election sin nang kele thulo Lasin non ke bangji MC election aprang towar nang selam pipe pulote vote jogje pusi penang anarada tumpen chethan ponrinti Lasin non ke bom local MC Rinati rang pisita prabjing pen towar mesen nang selam pinang popusi chuning riponlo Prodip Ronghang report TK News Difu Klabalong KKCA ingdeng pli mahang kethekarni katalon kedam tang chiti niphai Crate Truck arni Difu Klabalong ingdeng pli karbi kuru sar chingrum amai mahang kethek arni talon pon bangso along adap porphai KKCA Maipu Dhon Singh Teron pen song alama ing thurponsi anarlo apor rat amai pi padoponsi kache tongdun aluhi atumpen karbi aron barim chuar khli chophijo kupuson si kiklem kedamji aron choklim kiklem ji haihui chethan chimumpon bangso amai along karbi richo ronghang rongbong chinthong lindok chingthong rongbong longri krihini sar habe amai hemphu mukrang ador barpen danglok karbi honghari youth council lapen karbi anglong kurusar amai jabang atum chetongdun News Tech Report TK News Kasi kami bilik-bilik anu tin ilong pi ala kesal kasi bilik-bilik. Lasi ini tu nili gimana thadam ke ingdeng pli karbi kurusar tingru mamai mahang thekani pini palon ponlo pini laso ke palon pon angkok alam the mupen mai long jame lam the ni tum than lo de kurusar karbi atum karbi anim do methang anim karbi karkli pejo aron barim do hitameli tom karbi atum penang an kicing room thek ke than pon thek lason a platform long ave tapi kurusar an karbi ang long do ana kurusar pani tom pangrom ji pu joine si pini tom kurusar ting room mai pula so pini ma thek betai pli long tamai pado pon lo tapi la so long ni tom jasme pet ke mang pon ke la do de karbi akhai jasme pet ove ki mi to karkli ji si Chorkli amen chini ne amun chini ne hempu amen chini ne mukrang amen chini ne rasingja amen chini ne lason si ove mi dok atum do lo la si ove ki mi tom hanita ni tom chuning riji la pen than pon ing tung jenin tom kurusar amai along da se mepet important nang pidun tha nang charli dun tha nang chitto dun tha nang kirap dun tha ni tom karbi ove ki mi tom han karbi anim karbi adhorom Chorkli pheju ajakong thepik khai kang tim puji pulo tangte mithang karbi khai kang tim pulo te mithang adhorom do vek nai mithang adhorom ke do khai si khai kang tim puji pu hasi hala so khai kang tim pu ki pu long verji karbi khai long la ke nim ke nang sot la so yo ni ni dum pini kurusar ting ro ma mai pa do lo hasi la so mai long tu da pen si tamen tom do lo adap 6:30 ni tom flag house lo karbi kurusar ting ro ma mai flag house det pen api 8:30 pen ni tom kurusar atum dowan bar lo laso kurusar atum dowan ke bar long kar klipon ni tum la hen lo hempu mukrang rasingja ar klipon lo laso long ni limithang mat arnam pharo wur ni limat CPUML HPC atum phirangke amai kang nipon difu along CP IML amethang asahem along
Phirangke amai kangni kedam tang ni phai 4 September arni risim kang tang ke ot asong KNLF KPLT Keswire KPLTM KPLTR PDC UPLA Lapen Government of India Lapen Government of Assam Angbong Monsam Alamdon Kachitoke Karbi Anglong Lapen Dimahasa Aphan Monsam Aparman Bonta Ajak Dingklui Pen Kachesong Ahem Preke One Tek Thedet Lupu CPIML Pen Jongpon Lapen Bangso Ekord Along Kluts 2.3 Along Kitok Alam Tami Ningkang Samse Cepaklang Pon sanitary jitu central government state government lapente sontrok jitu receive si open jitu tripartite dodel penaki MOS jitu Lamdon chetoko hal bangso Lamdon lo bangke 244 autonomous state bangke central government state government atu Ladakh Karbi Anglong di Mahasau awal inglo awal tu jitu ningkan bongkera ko hemprek abahar kacesong labangso apudha alam itu nono batai ahoa hemprek pi posonte Ladakh labangso ratatum aningham apudha pakleng munjebo sitame alam itu labangso bang pakleng plesi labangso Mene isu putar bangke alang litum palongta. Lasirata tum di sini dah je BJP kacari central government state government non hadap central orang Narendra Modi lapente Amit Shah Minister alang litum kacari lapente Assam state chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma alang litum dah rata panjang si kamhon kang insuduk posante. जितु भारत संविधान के तो 244 autonomous state abangsi isu नहीं हो lalu बोते रात तुम labangso aning gangsam रात तुम BJP fan जितु कैसे चा ateng pen isu lo si रात तुम aning orang lo ये हो apor ben apor election dolo council election kuno MLA election kuno MP election apran dak Elke Albanita Bango, Lapente Rasnath Singh da Bango, Lasong Dhasi da Eri Goel Eri Asangho da Bango, Lapente Nona Chief Minister Sarvananda Sonowal, Aprana Chief Minister, Lapente Nona Chief Minister Himanta Biswa Sharma da Batai da Bangso BJP Sarkar Jongsi Bango, Bote Nanglitum Kemam Nanglitum Geham. Ahem break na pacun itu. Sedangnya, mana bangke alam itu alam cah bangke, pecorider lo po bangke bini promani. Lasih lawan soputar, ahoga ha pacun pitek ketik lo bangke, rada tum bangke, aprang sonda, engsamjin lo pente, lawan so arona tengpen. Tiken news pen pinya berta lapuan si kanton pun iglo kardom.